took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever. Sofa aappalaartumik tikilluaritsi, ullumi sammisassaq pingaarneq tassaassaaq inuusuttut imigassarlu. Tassani imigassaq qanoq inuunermut sunniuteqarsinnaanersoq takussavarput. Sofa aappalaartup inuusuttunut nutaarsiassaat takutinneqassaaq. Taavalu filmiaqqamik unammisitsiniarpugut. Taava filmilioriarlusi novembarip 30-aniutinnagu nassiussinnaavarsi. Aamma filmiaqqamik takutitassaqarumaarpugut, taanna kalaalliuagut. Kalaallisarnitsinnut tunngassuteqassaaq. Aallaqqaammulli nutaarsiassat takulaariartigit. Tikilluaritsi. Sofa aappalaartup inuusuttunut nutaarsiassaataannut. Unnummut assigiinngitsorpassuarnik nunatsinninngaanneersut nutaarsiassaqarpugut. Soorlu sofatoqaq tunivarput. Bussi aamma pillugit sammisaqassaagut. Taavalu Air Greenland International Badminton Event teqarnikuuvoq. Suu, taama naggataarutigalugu nipilersukkanik nutaanik saqqummertunik nalilaassuugut. Siulliullugu paasinialaariartigu kiamuna sofatoqarput pisiarisimagaat. Aluunguit, maani illup silataani nikorfavugut. Tassa qamaniippoq sofa aappalaartukkut aallakaatitsaleqqaarnerminninngaanniit sofa atorsimasaat. Nalunngisatsitut tuniniarneqarnikuuvoq. Qamaniuna najugaqarpoq. Tassa taassuminnga massakkut sofamik piginnittuulersimasoq. Atagu alakkalaariartigu. Tassa aajuna issiavigaarput sofa aappalaartup aallarteqqaaramik sofaat, tassa sofa aappalaartoq aajuna. Taanna tuniniarneqarsimavoq. Maanilu isersimaffigaarput pisisua. Maren Louise. Kinisinnima? Poulsen. Maren Louise Poulsen. Maren Louise, soormitaava una sofa una aappalaartoq pilerittaassimagit? Tassa Jørgen sofa aappalaartoq nuannarisorujussuugamiuk. Taava tuniniarneqalermat misiliigatta taava ajugaavugut. Torrassuaq. Taava isertut assigisaallu alutorsakujuttarpaat, ima ingiffigineqallattaakujuttarpaa? Ja, kisianni iseqqaaraangama tassa malugineq ajorpara, aatsaat oqaraangatta: Nå, taannaqamiuna ilisarnakujuttoq. Assilisikkusullutik soorlu pisarput. Tallimanngornikkut sofa aappalaartoq aallakaatileraangatsigu uanngaanniit isiginnaartarsimassavarsi aamma. Ilaana, fjernsyn aajuna akiffaaratsinniikkama tamaanga ingilluta isiginnaartarpara. Arlaatigummi sofa aappalaartuusaarlusiluunniit immiussiffigineq ajorpisiuk? Tassa kammalaatigullu qangaanerput tallimanngornikkut pinnguarpugut. Tassami sofasaarujoorpugut. Imatut unnuk naallugu taamaanngikkaluarluta kisianni quiasaarluta. Maren Louise, qujanarujussuaq pulaalaarsinnaagatsigit. Ilissilu qujanaq. Nuup illoqarfia alligaluttuinnavippoq, aammalu tamanna ilutigalugu maani illoqarfimmi ilinniartut aamma amerligaluttuinnarlutik. Taamaattumik ilinniartut atuarfimminnut apunniarnerminni ilaatigut bussit ingerlatitsisorisarpaat. Maanili bussit ilinniartunut studiarapatseqannginnerat sooq taamaattoqarnera paasiniaaffigilaassuarput. Lisa, maani Nuummi illoqarfissuarmi taama angitigisumi ilinniartut soormitaava bussini akikillisaaffigineqarnissaminnik aaqqissuussiffigineqarsimanngillat? Tassa taanna Nuup Bussiisa immaqa akisinnaanerugaat. Nuup Bussi uagutsinnut attuumassuteqannginnamik. Taamaammat taannarpiaq uanga akisinnaanngilara. Kisiannimi aamma maani ilissi ilinniartunut akisussaaffik tigummivarsi. Arlaatigut Ilinniartut tassuuna akikillisaaffigineqarsinnaanissaat aaqqissuunneqarsinnaannginnerluni. Tassa taamatut aaqqissuussiniaraanni. Taava ilinniagaqarnersiutinik tunngassuteqartutut uanga nalilerpara. Ilinniagaqarnersiutit aqqutigalugit. Taamatut aaqqissuussiniaraanni pisortanit. Taanna aqqutissaasinnaavoq kisianni periarfissaq taanna piunngilaq ilinniagaqarnersiutinik. Okay. Taava una aamma soorunami ilinniarfiit aamma aningaasaliissutinik periarfissaqanngillat taamaaliussallutik. Isumaqarpunga taakku Nuup Bussi nammineq ingerlasuugamik uagullu akuleruffigisinnaanagit. Taakku nammineerlutik aaqqissuussinertik ingerlappaat. Kisianni nalunngilara soorlu ilinniartunut pisiniarfiit ilai allallu nujaleriffiillu rabatteqartitsisut assigiinngitsutigut. Naluara taanna Nuup Bussi qanoq isumaqarfigineraa. Svend Berthelsen, illit maani Nuup Bussiini sutut inissisimavit? Tassa nalinginnaasumik bussertartutut inissisimavunga. Kisianni saniatigut bussinik ingerlatsisartunut sinniisaatut ingerlallunga. Bussi imaat ilinniartunut studierabatteqarpa? Naa, nalunngisakka naamik. Nalunngiliusara taamaannersoq? Paasiniagama paasivara arlaleriarluni paasiniaasoqartarsimagaluarpoq ingammik kiortuninngaanniit. Ukiut tamaasa taanna takkuttarsimavoq. Kisianni taamaattoqanngilaq, aningaasat pisuullutik aasiit. Tassa imaappoq studierabattiliisarusunngillat. Suu, taamaattoqanngilaq allat. Soorlu naalagaaffik kommuniluunniit tapiissuseqartinneq. Bussinut nalitusimanermik aningaasat eqqarsaatigalugit. Studierabatteqalernissaanut taava allat aningaasaleeqataasariaqassapput. Suu, taamaappoq. Illit nammineq qanoq isumaqarpit? Tassa soorunami uanga ilinniartuusuuguma kissaatigisagaluarpara assut imaat rabatteqarnissaa tamakkiisuunngikkaluamik immaqa 50 procent oqarutta, immaqalu ajornanngimmat 100 procent. Nalituugami qaammammut 500 assersuutigalugu qaammammut takutittagaq atussagaat. Okay, qujanarsuaq. Illillu. Ungasissorsuunngitsukkut Air Greenland International Badminton Eventeqarpoq, tassa paamillutik, suloqarlutik unammisaqarpoq. Suloqarluni unammisaqattaarnermi Qeqertarsuarmiunit peqataaffigineqartumi kalaallit angusarissaarlualaavipput. Tassami ajugaanniutivinnerit tamaasa peqataaffigaat. Iligikkaarluni unammisaqattaarnermi ajugaanniutivinnerni kalaallit Savalimmiormiunut 4-1-imik ajugaapput. Angutit iligikkaarneranni Bror Madsen Minik Pedersenilu Kalaallit Nunaaneersut kalaaleqatiminnut Frederik Elsneimut aamma Eigil Bay Johansenimut ajugaapput. Arnat iligikkaarneranni Mille Kongstad aamma Aviaja Geisler Savalimmiormiunut ajugaapput. Angutit arnallu iligiiaarneranni Pilunnguaq Chemnitz aamma Eigil Bay Johansen Isle of Manimeersunut ajugaapput. Arnat kisimiillutik ajugaanniutivinneranni Mille Kongstad Savalimmiormiumut ajorsarpoq. Unamminerillu naggaserlugit Frederik Elsner Gotlandimiumut ajugaalluni. Septembarip ulluisa arfineq-aappaani arfineq-pingajuanilu Nipiarup Festivali ingerlanneqarpoq. Tassani nipilersorput Inuit, Inneruulat, Ole Christiansen, Disco Bay Blues, Arctic Spirit aammalu Kimmernaq. Ulluni taakkunani marlunni Haali, tassa Haalimik nipilersoramik. Ulluni taakkunani marlunni Haali ulikkaavilluni ulikkaarpoq, inuppassuit aggiakaapput. Kingullikkunni nuuteeqqat saqqummertut sammilaassivugut, tassanilu sammissavagut nuuteeqqat marluk kingulliit saqqummeqqammersut. Ateqartut Sonnet taavalu Liimap Inui. Taakku suuffalersussavagut. Siunissami suuffalersuisarnissarput ilimagaarput. Suuffat amerlanerpaat tallimat pineqarsinnaapput. Suu. Aallaqqaasiutigeriartigu Sonnetikkut. Illit qanoq isumaqarfigivigit? Sonnetikkut ajunngillat uanga isumaga naapertorlugu. Immaqa Kalaallit Nunaanni aamma nipigissaariaaseq apeqqutaalaartarami naluara taanna ilanngullugu, kritikerisinnaanerippput. Kisianni saqqummersitaa ajunngeqaat. Nipilugilaarit. Tassa nipigissarnera pitsaanerusinnaasutut uanga isumaqarfigaara. Uanga aamma nuannarisorujussuakka Sonatsikkut, sinnattorpalaartorujussuupput. Kisianni ajoraluartumik erinarsortua tusaanikuuara, allatut erinaqarsorigaluarakku. Tupaarnamut eqqaanartittuuleqqagakku. Taanna minusequtaalaarpoq. Taamaammat sisamaannarnik tunivarput. Tallimannassinnaagaluarpoq kisianni torraqaaq, nuanneqaaq. Suu. Kalaallisullu tuluttullu erinarsorput taavalu eqqissisimaartupilussuarmik nipeqarlutik. Ajunngeqaaq. Lima Inui, taakkua saqqummersitsereernikuupput aamma siornatigut. Tassa Geo Olsen qatanngutinilu Nikku, taavalu Iliarsi, guitarertartoq Aasiammioq, peqatigalugu saqqummersitsinikuupput. Massakkullu sivisuumik saqqumminngereerlutik, kiisami aamma saqqummersitseqqipput, Atlantic Music aqqutigalugu Danmarkimi immiussillutik. Suu. Erinarsortoralugulu Randi Broberg. Uffami. Nuanneqaat. Soorlu misilittaasupilussuupput nipini assigiinngitsunik ilaa soorlu. Imaat, fantalaartut. Suu. Ajunngitsorujussuupput. Immaqa imatut oqaasinnaavarput qallunaatoorluinnarlugu eksperimenterende musik. Aammalu melodisk rock-agtigt. Taakku aamma sisamannapput. Ja. Tamaani killippugut. Sofaapalaartup inuusuttunut nutaarsiassaat maanga naavoq. Qujanarsuaq. Nutaarsiassaqarussi soorunalimi allaffigisinnaavatit. Uffami. Aa, Saini naavoq. Vivi, Mikilu, qujanarsuaq, kisianni massakkut allarluinnarmut saalerpugut. Ilumut. Suu. Inuusuttuniiginnarallarta, inuusuttut imigassarlu. Qanormita ittarpat, takulaariartigu. Nunatsinni imigassamik atuineq nalinginnaasorujussuuvoq, soorlu kammalaatillu festialaarnermi imaluunniit nuannersumik pisoqarsimatillugu nalliuttorsiornermi. Inuillu ilaat aamma ulluinnarni imissallutik nuannarisarpaat. Aajuna Charlie aamma Tarisia. Mamaq qangammiit. Qaa arnannguamilluunniit. Charlie Tarisialu sapaatip akunnerata naanerani inuusuttut inersimasut utoqqaallu amerlasoorpassuit assigalugit sukisaarsaatigalugu imerneq aallutarisarpaat. Imerajuttut piumagunik qaqiffimmik katsorsartissinnaapput. Imerajuttuunermut takussutissat suunersut apeqqutigivagut. Imerajuttuunerup tassa tunngaviani taasinnaasarpoq misiarneq. Annertoorujussuaq inummi atuuttarpoq. Suna misiarneq? Misiarneq. Inuunera ajornartorsiutiginngilaa, ajornartorsiuteqanngilanga. Immiat sukkulluunniit unitsissinnaavara, sukkulluunniit naalakkerneqassanngilanga unitsissagiga inuttut pisinnaatitaaffigaara imissaguma imissallunga. Ilaa tamakku illersuutit atorneqartarput. Imerajuttut imertarami, imerusukkami. Spritsisunniisam naamavunga. Nå, naamik, tassa Tinukkut Thailandiminngaanniit ginsengерtallit. Uunga ginsengertaqarpasinngilaq, tia assigiinngitsunik sanagavit? Nå, naamik, akugakku marluk assigiinngitsut. Uangaana immaqa akoqarnerusimasoq ginsengimik. Aa, taamaattoq. Aa, errortassakka naammasserpalukkama aaqqilaariarlugit. Uanga Kinsing. Ja, ajoqisanga. They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, no, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks Suliassaqarnermut ilumut errortassat amerlatsikkaluttuinnaramik. Uumma illit sulisarput. Sulisaqaanga. Ilami uiga aamma aallaqattaaginnaavikkami meeqqallu isumaginiarlugit. Amerlaqaat suliassakka ulluinnarni. Aa, eqqaariasaarparami aamma imaattoq. Atisat nalukkiartussaagami piariilaariarlugit, utaqqilannguilaarit, allarutai piariilaariarlugit. Tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Kassuttoorikkaakku, shampoo. Naamik, piariingajalerpunga. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine. Imerajuttuunerlu tassa taannaavoq inummut, inuiaqatigiinni sumiluunniit inissisimagaluaruni, tuttartoq apeqqutiginagu, ammip qalipaataa apeqqutiginagu qanoq ilinniarluarsimatigineq immaqaluunniit sumi inuiaqatigiinni inissisimaneq. They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, no. Suu, tassa tigulerpakka. Aajuku tigutikka akuussartaalu. Uumma illit aamma Brugsenimiittarpit? Uku tassa Thailandiminngaanniit. Taava aana Irish Cream kisianni imigassartaqanngitsoq. Tassa taanna akuunnarlugu uunga. Uumma illit. Kingsingertalerlugu uku kingsingeqareeramik. Uumma oqaluttuassanngilati allamut. Nunatsinni ila imigassamik ajornartorsiutillit amerlasoorpassuusut. Kikkummita? Paasisinnaanngilakka taamatut inuunillit. Illumut soorlu immaqa amerlanerit Brugsenip eqqaamiusut. Ja, ilimanaq. Maximutimiittartut aamma tusarakka uinniit. Qanorooq? Tassa taakaniittarpunga imerajuttut. Nå, taakkusussat eqqartorlugit ila. Timi peqqissavit? Aa, qujan. Aap. Pinngitsuusinnaajunnaarneq taanna killeqarfeqaanngerneqaraangat inuup nammineerluni aatsaannguaq uaniinnermini imminut oqarfigisinnaavoq sukkulluunniit unitsissinnaavara. Aamma tassaniinnermi suli taamaappoq. Kisianni ingerlaqqikkaanni suli imigassat amerligaluttuinnartillugit. Taava nuannaarneq, sipaatsualaarneq, sakkortunerujartussaaq. Kingunerisartagaalu tassa annialeriartorneq. Naggateqartarpoq. Eqqarsaatit allamiinneq ajorput. Toqqortuisoqalertarpoq imigassamik. Eqqarsaatit nuanniilligaluttuinnartarput. Misigissutsit kanngusuutinik imminullu pisuutinnermik imaqaleriartortarput. Taavalu naggataata tungaatigut inuk mattukkiartulertarpoq. Inuttut nalinginnaasutut inuuneq, inuuniaraluarluni imigassartorneq ullorpassuit ilaanni atatiinnartumik atorsinnaasarpai. Inuttulli nalinginnaasutut misigisinnaassanani anniarneq angisooq tamani ajattugaani silarsuaq ajortumik pivaanga, kikkut tamarmik ajortumik pivaannga. Imaakkami misigissutsit taama annernartigitillugit inuk aamma imminut annikillisuaraarsuusarpoq. Naak ilaatigut qallikkut takutinniartaraluaraa peqqarniitsutut pissuseqartariaqarnera artungajattaramigit misigissutsit taama annernartigisut nammassallugit. Where's the ladies? Nammi, uma nammi taanna aappaarisartakka imeraagavit. Qileqqisaaleruma qinerniassagaanga. Come on, where's the Greenlandic ladies? I want some. Oqaatsit, oqaatsit, qanorooq, oqaatsit. Everybody, rock your body. Rock your body. That's the way. That's the way. Imerpallaarluni artulerneq ulorianartarpoq. Taamatorsuaq soorlu ilisimajunnaarluni, imersimalluni ulorianartorujuuvoq. Toqumik kinguneqarsinnaavoq peqqutigalugu, tassami toqunartuuvoq imigassaq. Imerpallaarsimaguit, anersaartornerit, timit, akiorsinnaajunnaaruniuk imigassaq taanna toqusinnaassooq, kisianni aamma imanna soorlu orlusimaguni angerlalerluni, nillorserluni, sinilerluni aqqusiniinnarmi, imaluunniit meriarluni, meriamini soorlu ipilluni aamma taanna ulorianarami. Taamaammat nakkutigineqartuaannassapput aalakoortut, ilisimajunnaartut. Tassami qaatussimanngitsut. Angerlaattariaqarpakkit. Skål! Ila ersinartutulissuut, ila. Kammala angerlaatissavakkit. Naamik inga narrunarpoq kammala. Aikka. Inga! Aikka. Skål! Va. Naju. Naju. Qaniarit, peqqinnissaqarpunga. Aalakoortumik soorlu takusaqarutta, artulersimasumik. Taava sussavarput? Tassa tamatigut aalakoortuunngitsumik qanigisaqartariaqarpoq, imaluunniit nakkutigineqartariaqarpoq, kisimiittussaanngilaq. Taamaammat soorlu inuusuttut akornanni festertoqarpat taava ilisimajunnaartoq soorunami saanamut sianertoqarsinnaavoq, kisianni pingaartorujuuvoq soorlu angerlarsimaffianut sianerlutik, angajoqqaavisa paasitillugu una ajorpoq imerpallaarsimavoq. Artuleqqasoorua naammattoorpara, taava siullerpaamik sussaava? Tassami oqalullugu ila, kinaavit, imaluunniit nalunngereerukku suit, imaluunniit anniarpit, ila akinersoq, imaluunniit akinnginnersoq malugalugu. Akippat soorlu inuiniluunniit arlaannik oqalussinnaapput ajunnginneruvoq. Soorunami sinigisaqanngivippat soorlu akinngilarluni aalanngitsoq soorlu nillerlunilu taava nakorsiartorumik sianertariaqarpoq imaluunniit angajoqqaavisa imaluunniit nakkutiginerujuullugu. Ila. Taavalu aamma soorlu sanimut innartillugu, madrassimut ilillugu. Taava atisai masassappat, atisai taarserlugit, qipilerlugu nillerpat ila taava soorlu alakkaqattaarlugu. Ima 5 minutsikkaarlugu. Suli akisarnerpa, imaluunniit aalasarnerpa. Oqaluttarlugu, misilillugu soorlu annersillugu aalava, ila anniartarpa, soorlu annersinneqaraangami. Kisianni pingaartorujuuvoq taanna kingorna oqaloqatigiinneq taanna pisimasoq pillugu. Unitsinneqanngikkuni imerneq naggataatigut imminornermi immaqaluunniit toqumik kinguneqartarpoq. Unitsinneqarunili inuuneq nutaamik periarfissinneqarsinnaavoq. Ulluni ataasiakkaaraluni. Kingusinaartoqanngisaannarpoq. Taama taallugu. Inuusuttut imeriuttuusinnaappat? Naamik. Naluara. Naamik. Aap. Aap. Naluara. Naa. Ja. Naa. Aap. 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 Naa. Ja. Soorunami. Muti, Avi, tikilluarit. Qujan. Muti, qanoq sivisutigisumik imerajuttuuit? Imertarninni imerunnaartarlunga imileqqittarnikuuvunga. Kisianni imernerpaaffiunikuuara imerunnaangajalerninni ukiut marluk missaanni. Illimmi, Avi? Første gang, kan man sige. Imigassaq misileqqaarpaa 12-inik ukioqarlunga. 2003-miilli 2005-ip tungaanut ukiut imernerpaaffigisimavakka. Tassa imaappoq ukiuni marlunni ullut tamangajaasa imersuataarsimavunga. Imerajuttuunerit qanoq ilillutit paasiviuk? Uanga paasivara imaattoq takusinnaajuaannarnikuuara killissaa qaangertoortarsimallugu. Taava paasilerpara imaattoq soorlu silaarussimagaangama. Taava imaattoq eqqarsartaraluarlunga tullissaani immaaraannannguaq imissaanga. Kisianni paasiartualersimavara taava aqussinnaajunnaarlugu. Imerlunga aallartikkuma taava aqaguani itissaanga, nå, silaarussimavunga imaluunniit aalakoorulorsimavunga. Tassani taava paasilerpara arlaannik iliuuseqartariaqarlunga. Illimmi? Jeg tror nok, jeg ramte min bund. Altså, jeg fandt ud af det, da Inuuninni nakkaarnerpaaffiga taamani eqqorunarpara, taamanimi pileriallartunga toqulerlunga, ila toqungajavippunga. Istedgademi atortittartut ikiaroortartullu akornanni silattorpunga. Silaarukkamami taakunngarsimavunga. Taxartartummi taakungaateqqammeraanga silattorpunga. Rådhuspladsimi alakkartillugu silaarussimavunga, ila sunnguamilluunniit eqqaamasaqanngilanga. Taamani rullertissimavunga aningaasaataarullunga, aamma mobileqanngilanga matuersaataarsersimallungalu. Ila suuteqanngivippunga, taamani toqungajavippunga. Siullermik ajornartorsiuteqarnera 2003-mi 2004-miluunniit paaseqqaarpara. Aatsaallu aappaaguani katsorsartillunga aallartissimavunga. Maannalu aggertuaannalernikuullunga. Imerajuttuugallaravit inuunerisimasat qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassami soorlu uanga soorlu ullut tamaasa imertarnikuunngilanga. Imminut aamma illersorniarsarinngilara kisianni imminut taasarpunga weekenddranke. Soorlu weekendini festeruloortartoq ila. Kisianni taanna ila weekendinngornissaa, tassunga soorlu eqqarsartariaatikka, pilersaarutikka weekendimiusorujussuunikuupput. Weekendimi taakku atisakka, taakku taamaaliussaagut, sumi festissaagut, susoqassava. Soorlu ataasinngornermi pilersaarutit ilaannikkut tassunga aallartereertarlutik. Ulluinnarpoq soorlu puigortoorlugu. Uanga taamatut kingumut eqqarsaatigisarpara. Taavalu soorunami taamatut silaarussimalluni immaqaluunniit imigassartoorpallaarsimalluni aqaguani taakkua nuanniilliuutit, taamaaliorpunga, usitaamaappunga ila tamakku, taakku oqaluuppakka ila oqaluunneq ajukkakka immaqa tamakku taava aqaguani kanngusuutit taakkua pigilaariarlugit ulloq qassikkattaannaat. Taava tassunga ingerlaannaq uteqqittarlunga, okay, weekendimi massakkut sussaanga. Ila inuunera uanga tassaniinnerpaajusimavoq weekendimi sussaagut, susoqassava. Mit liv som alkoholiker, det var virkelig et helvede. Altså, jeg Imerajuttutut inuunera ajorluinnarsimavoq. Ilumummi nungullavissimasutut misigisimavunga. Kiserliorpunga allanillu paasineqarsinnaanngitsutut misigisimallunga. Taamaattorlimi aasiit inuit akornanniileraangama, inuk nalinginnaasutut misiginngikkaangama, allaaserujussuartut misigisarpunga. Imerajuttutut inuunera paatsiveqarsimanngilaq. Ikioqqullunga suaartartutullusooq pisimavunga. Naggataagullumi ikiorneqartariaqarnera nassuerutigisimavara. Namminerlu qanoq iliuuseqarfigisinnaagiga paasilersimallugu. Imerajuttutut inuunerup suut kingunerai? Altså, jeg var i gang med min uddannelse for eksempel, og jeg Kingunipiluisa ilagaat soorlu ilaatigut atualersimagaluarpunga aallussinnaasimanagu. Imigassarmi uanga aqutarinagu aqutarivaanga. Soorlu Mutip oqareerneratut tallimanngornermulluunniit utaqqisinnaajunnaarsimavunga. Naggataagullumi ima sualutsigilersimavoq unnunnissaa aqagunngornissaaluunniit utaqqisinnaajunnaarsimallugu. Taamaattumik sakkortutsingaatsiarsimavoq. Naggataagummi ulloruinnartoq imeqqilernissama tungaanut qilalerlunga sajuttalersimavunga. Illimmi? Kingunerisinnaavaa uannut kingunerpassuaqarpoq assigiinngitsorpassuarnik. Ikinngutit assigiinngitsut annaavakka. Taavalu ilaquttanut immaqa ungasilliartuarneq, kanngusuuteqarneq, aammalu soorunami inuttut ila misigissutsit arlaat taakkua kanngunartut amerliartuinnarneranni immaqa peerniarsaralugit taava taamatut festertarneq ingatsikkaluttuinnarluni ila taakkua piissanasoralugu. Kisianni uffa maaniittuarneq qivianngitsoq imigassartoraluaruma. Taava taamaasilluni imigassartorneq soorlu annertuninngortoorluni. Imerajuttuunerit qaangerniarlugu qanoq iliorpit? Jeg ændrede mit liv ved, at jeg Qaqiffiliarlunga katsorsartikkama inuunera allanngorluinnarsimavoq, ilami ikiortariaqavikkama. Ataatamalumi qujanartumik ikiorpaanga. Taassumami katsorsartinnera akilersimavaa. Taamaalillunga ikiorneqarpunga. Kisimiillungami anigorsinnaannginnakku. Nammineerlungami imerunnaarniartaraluarpunga, sapersimavungali. Oqareernittummi imigassaq uanga aqutarinagu imigassamik aqunneqarsimagama. Illimmi Múte? Ja, soorlu aamma Aviaja oqarneratut, unitseriaqattaartarnikuugaluarlugu nammineerlunga. Kisianni paasilerpara naggataatigut arlaannik atorfissaqartitsillunga, arlaannik, arlaata ikiortariaqarpaanga uanga nammineerlunga unissinnaannginnama. Taava taamaasillunga imaattoq. Aaliarpunga. Tassanilu ataatsimiittarlunga aallartillunga. Taavalu trinnilerisarluta. Taava tassanngaanniit ataatsimiigiartuartuarlunga. Taanna imerusuttarnera, imigassartorusuttarnera qaangeriartuaarpara. Massakkut imerajuttutut inuujunnaaravit, inuunerit qanoq ippa? Tassami arlaatigut sorpassuartigut allannguuteqarpoq. Taavalu aamma soorunami inuttut. Suut misiginngitsoorsimagit, suut massakkut misigerusuppakka. Tassunga pilernikuuvunga. Massakkut uanga sorusuppunga. Taavalu misilittakkat assigiinngitsut misiliorarlugit. Massakkut toqqissisimavunga. Taavalu imigassap nalunngilara aqunngikkaanga, ila. Massakkut tassa illit aqussinnaavatit? Ja, imigassartunngilanga, ila. Imigassartunngikkaluarlunga kisianni aqunneqanngilanga imigassaminngaanniit. Taavalu ila taanna qujamasunneq paasilerlugu sunaasoq, aamma imigassartoqanngikkaluarluni festertoqarsinnaavoq, nuannisarujorujussuarsinnaavugut, ja. Illimmi, Avi? Jeg har det sådan meget det samme som Mutti. Muttitut misigipajaarpunga, maannakkummi inuunerisara qujamasuutigilersimavara. Ajortussarsiorunnaarluni nuannersussarsiortutut inuulersimavunga. Pissusitoqarali taamatut taasinnaagukku suli attappara. Kisiannili ullumikkut ajornartorsiutinik aniguillaqqinnerulersimavunga. Aammalumi illoqarfiliarsinnaavunga nuannisaarlungalu naak iminngikkaluarlunga nuannaarlunga. Qungujulasinnaalersimavunga inuillu najorsinnaanngorsimallugit. Isummat malillugu qaqugukkut imerajuttunngortoqartarpa? Uanga imminut pillunga kisima oqarsinnaavunga. Uanga imerajuttutut imminut taasinnaavunga. Imigassaq aqussinnaannginnakku. Ilaanni eqqaamavara ima aqunniartarnikuullugu, rødvinisuinnassaanga. Kisianni taamaaliinngitsoortarluni, ila. Ja. Taava isumaga malillugu, okay, imerajuttuuvunga. Muti Aviajalu neriuutigaat taamatut saqqummernertik inuiannut tamanut eqqarsaatissatut imaluunniit iluaqutissatut sunniuteqarumaartoq. Aammalu imeriuttuunertik pillugu Katuami novembarip 29-ani nalunaaqutaq arfineq-marlunut oqaluttuassapput. Takuat, torrapajuk inuusuttunik aamma taamatut saqqummertoqartoq maligassiuisinnaasunik. Ila, ja, ilumoorputit. Massakkut allarluinnarmut saassaagut. Kirstina, illit kalassinikuuit? Takoriartigu. The old hometown looks the same as I step down from the train. And there to meet me is my mama and my papa. Down the road I look, and there runs Mary. Hello. Hello. Hello, you tourist? No, my name's Pamela. Oh, yes, Pamela. Welcome to Greenland, because, Oh. I am, you know, like, you come here, and because we have car, it's, you know, guide. Oh, you're the guide. Yes. Okay. Well, and thank you for picking me up. Yes, yes, yes. I have cars. We can, okay, okay, okay. Okay. You're gonna drive me? Yes. Okay, thank you. Yes, yes. Oh. Oh, goodness. Okay. Yes, okay, and we start the car. Easy, easy. Okay, yes. Oh, this is a fast car, you know, because here in Greenland we need fast cars to move. Okay. Yes, that's because our government is into fast cars. Yes. The government. The government wants fast cars. Yes, and but now I drive slow because you tourists have to see, you know, like, to Talapeak, we have rocks and stuff like, and but when we go over there, we will see some other rocks, which Rocks? Yes, you You mean know mountains? Yeah, yeah, yes, yes, what? Mountains. Mountains, okay. And, okay, if you, I'll drive a little. Ikunga? Where's the houses? Oh, the igloos? You have igloos here, right? Yeah, we have, you know, modern igloos. Modern igloos. Yes. What are they made of? Oh, the big rock over there. The mountain. Yes, the mount. Yes, is the Avis picture. Avis picture? No, newspapers. Oh, newspapers. You know, yes, it's the picture to the local, yes, local paper. Local newspaper. Yes, yes. Yes, but that you can see igloos, but it's, What's the car? Where? Ah, don't worry. I've driven since I was a baby. Baby? Yes, when I was I was, do we have cars back? No? Yes. Where I come from? Yes. Yes, we have, like, cars. Okay, okay. Yes, I was, yeah, I know, United States, there's modern place. It's, well, oh, in the Talapiik, you can see Aanakkut Ataakkut Illuat. It's Aanakkut Ataakkut? Yes, because old people here, they build Greenlandic traditional igloo. Oh. Yes. What are they made of? It's earth and rocks, mountains. Aha. Yes. Oh, my name is Aqqaluk. Aqqaluk. Yes, but my friend, you can just call me Ammapak, because my friends, it's a long story. Ammapak? Yeah. Ammapak. Aqqaluk. Aqqaluk. Yes, Aqqaluk. Just. Okay, Aqqaluk. Well. Oh, wow. Yes, you guys have now buildings here. Oh, yes. It's a modern country. Modern country. I thought you only had igloos. Oh, no, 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 no. Because igloos, it's for 100 years. Okay, now we have the, for some, Together House. Together House? Yes, exactly. What is it? It's a place where people bingo. Oh, they play bingo here. Yes, yes. Oh, and okay. Hello, hello. Hey. Hello. It's Wow. Yes. These are nice. Did you make it? Nammineq sanaaraanni. No, no. What about this one? Uummatit. Oqajuitsuugut. It's Greenlandic traditional basketball, no? You know, like when, yes, yes, just like. Oh, wow. Yes. This looks nice. Ah, how much are they? Qanoq oqarpanngoq? Oh, wow. She don't really tallimat. Well, I have a dollar. Okay. Aajuna. I have a dollar. Amerikkarmiut ooriutaat. Would that be okay? 500 kroner. Would that be okay? Yeah. Yeah, yes, okay. It's, wow, thank you. This one too? Oh, you can. Yes, yes, a necklace, I know. Yes. Thank you so much. Thank you. So, imaattoruna, Amerikkarmioruna. Yes, okay. And we can. Thank you. Goodbye. Qujanarsuaq. Bye. Nice lady. Yes, yes, it's, I was thinking, I think many today, do you, USA man? A man like, you have. Oh, if I have a man. Yeah. Oh. No, no, I don't have a man. I think maybe you, I could, I want USA woman, you know, like you. Oh. Well, thank you for the offer. We, oh, thank you. Church, we, yes, yes. No, no. No, oh, no, thank you, but thank you. I don't know you yet. Hey, but Pamela, I love you, you know. I love me, you know, yeah, me. man, maybe. Can we can church with me? Aqqaluk, Aqqaluk. Yes. You're a great gentleman, but I don't know you that much. I'm sorry. Aqqaluk? Soormitaava guideinngoqaanga? Do you wanna show me the rest of the town? Oh, no, no, no. Yeah, I, mine, yes. Okay, okay. I still like you, though. Yes, yes, me too. Piffissaraasiit taamaalivoq unnummut. Qujanaq isiginnaarassi. Ja. Eqqaamallugu nittartagarput nutarterneqarnikuummat. Taamaammat takusartariaqarpat. Tulliani aallakaatitseqqissaagut novembarip 30-ani. Ilanngullugu aamma eqqaasitsissuteqqilaarniarparput. Eqqaasitsissuteqqilaarniarparput. Taanna qanormaa? Filmiaqqanik unammisatsinissarput eqqaamallugu. Filmiliukuttoorniaritsi. Isiginnaagassaarnerussagut. Kinamigooq ajugaasoq. Ilumut pissanganaq. Ila. Nå. Unnummut qujanaq, tulliani takuss. Ii. Bye. Ja. Qujanniaqinasi. Bye. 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 Dankeschön. Uu, aliana. Ila. Una 5 kroner. Una 5 kroner missaanni naleqarpoq. Sorry. Ajunngilaq, tullinnera uanga ilissin imaattoqqaalaassuugut. Ja. I want USA woman, you know, like you. Oh, well, thank you for the offer. I think, church, yes, yes. No, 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 oh, no, thank you, but thank you. I don't know you yet. Aqqaluk, Aqqaluk, Aqqaluk. Takanna. Hakuna Matata. Saini Pajuk, Miki, taavalu Vivi, qujanarujussuaq. Hakuna Matata. Nå. Hakuna Matata. Ah! Saini naavoq, Miki, Vivi. Aamma flagerutta. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Nå, allamorujussuaq saalerpugut, Saini naavoq, Erik, Erik. Ai, suleqaterika. Shut up! Shut up! One take. Yee! One take-eraluarparput. Yeah. Anga? Ah? Nå, imaaligaangama iluasaarnani nipitusarpara. Ai, utoqqatserpunga. Tusarnaartussoqataanngilaq. Qanormaa oqartartut angutit tinnittullu? Tinnikki. Aatsaat. Tinnikkillu. Naa, imaat. Tinnikkillu. Aatsaat. Tinnikkilerinerlu. Kalassivutit ajunngikkaluarpoq. Oi, naa. Aatsaat, saatan ajunngilaq. Maniarit, tassani pianuarpunga. Naa, imatut, naa. Kammalaat, ikiutaalaat. Iarpaqaila. Taava. Sianialutit. Ai, imerniarpunga, imerniarpunga. Alakkaaniaat. Ai, tun. Neererteriarlugu taava imaattuinnarlugu. Soorlu tamakkiarlugu. Qujanarsuaq. Tusarnaarpit? Ilikkaarpit? Ungasissorsuunngitsukkut? Nej. Qangama. Ungasissorsuunngitsukkut. Ajunngilaq. Qanittunnguami ippassaanikkunni. Ippassarmi. Nej. Nej. Inuit, Inneruulat, Ole Christiansen, Disko Bay Blues, Arctic Spirits, taava Kimmernaq. Inuit amerlasoorpassuit ilaa. Toqqitserput. Miki pikkunaalliorpasoq. Iltaajorusuppiuk? Aap. You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star, baby, 'cause in the dark,